Украинӑран куҫса килнисем пирӗн республикӑра кун кунлама пуҫланӑранпа 2 ҫул ҫитрӗ. Вӗсем кунти пурнӑҫ условийӗсене хӑнӑхрӗҫ ӗнтӗ. Ҫапах та хӑш-пӗр кӑлтӑксем паян та канӑҫ памаҫҫӗ. Вӗсене черетлӗ ларура тишкерчӗҫ. Саккун тӑрӑх 2016 ҫулта вӑхӑтлӑха пурӑнма куҫса килнисен пункчӗсем ӗҫлемӗҫ. Чӑваш Енре кун пек 39 ҫын пур. Вӗсем халӗ те Юрма агрофирмӑн пӳлӗмӗсенче тата Чувашия курорт санаторийӗнче пурӑнаҫҫӗ. Украинӑран килнисенчен ытларахӑшӗ Раҫҫей Федерацийӗн гражданлӑхне йышӑнса хӑйсем тӗллӗн хваттер тара илме хатӗр, анчах та вӗсене регистраци кирлӗ. Унсӑр пенсипе пособи тата ипотека кредитне илме май ҫук. Хальччен пурӑннӑ хваттерсемшӗн вара малалла уйӑхне 3000 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Раҫҫей миграци службин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Виталий Черничкин пӗлтернӗ тӑрӑх, Украинӑран килнӗ тӑхӑр ҫын хӑйсен тӑрӑхне каялла таврӑнас шухӑшлӑ. Паян куҫса килнӗ граждансем валли ӗҫпе тата пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелли 54 меслет пур. Ӗҫ укҫин вӑтам шайӗ 15 000 тенкӗрен ытларах. Пурӑнмалли кӗтеспе вӗренӳ учрежденийӗсем те тивӗҫтерме хатӗр. Шупашкарти коопераци техникумӗн общежитийӗнче тӗслӗхрен пӗр вырӑншӑн уйӑхне 1700 тенкӗ ҫеҫ тӳлемелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗн общежитийӗ куншӑн 830 тенкӗ илӗ. Ҫапах та унта куҫас кӑмӑллисем хальлӗхе ҫук. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков.